Kapangni takuktai bukuksong jorani niuso norokno jotonono lamsogo tini belaino kaisa hohom dodom klayei bijoy misil bar throwoi mosalayei rong phulaiei abil phulaiei tini belaino tongthoklaijak omahaino hapang khaimai aphano je constituency o keplai engkha tipramothani bukhaktui jagao na haino boy bijoy misil khailaiei tini belaino tongthoklaimani omahai kothuma haikaba omahai mangpli swngnuk laikha tini ang norokno sanani musungmani khai 12 takar jola Bisujit koloi kebang budbai manai buni selai jotoni selai kebang budbai khlai keplai engnai bo mangka 32,450 bai li khai kaba margin khlai keplai engnai Bisujit koloi thai jagao 12 takar jola constituency ni thai jagao tobla bai kham bai bem bai khlai tini tipramothani bukhaktui bijoy misil omahai khlai laimani nukha belaino tongtotok belaino candidate no hayakaba keplai engnai ketal MLA Bisujit koloi no khumala rilai kiting layei jaga thai jagao bijoy misil ni mangpili omahai swngnuk laikha hasteni hayakaba habubagra bijoy misil sana nangnai hne saklaimani yagolono tipramothani bukhaktui tini 12 takar jola Bisujit koloi no lamjak soglaiei kebak laiei omhai khlai bijoy misil sakha kaisa kok sana musungmani hingkai thangnai ADC election o tipramotha hapang haikaba tipramotha ADC o government khaphano jora rogo bijoy misil sajagya phiaba o assembly haikaba o bidan sabhani amjok mungo o jagao bijoy misil salaimani omahai bahaino tipramothani bukhaktui kaisa judakuk omahai swngnuk laikha jagao thangai kebangma mothani haikaba tipramothani adungrok kebangma thangai brok bahaino keplai engnai Bisujit koloi bai baksa guri laimani omahai bunuka norobo nai di nai tenggi long le hey disayang bunuh deh Jeng, sini takkan jola. Am jadi jodoh kadan takutkan bukan nang tuilan nono kulmu ya bro. Kami bagi himale takai jeng itihad wasna kaya takai jodoh kebang mati baca jeng paika. Ini takabel bono thara dunyan borok saimano chidika takadura tipramothana tongo baki kuno party ke. No IPP, no PDP, no CPM, kamu pajak lo, kamu supply pajak teman, terota jagawa supply mana no,